Urashaje, rondera umugabo. Urashaje, rondera umugabo. Urashaje, rondera umugabo. Uyu mwaka ntiwaduherana taragenda kazoba kanyanyaye. Allah Allah Allah. Okay, bantu b'Imana, muti rero mwandahiye neza, murarengwa ko mudakeneye ko imodoka ya Superbat Burundi bayimpereza. Muti iriya modoka ntabwo igukwiriye wowe Alvera Muhimbare. Really? Okay, basi mama mubwira ko nshaje, mushaka ko ngenda ku mugabo. Ndazi zo kuja ku mugabo wanje ko bitabaraba, ariko basi ndabusabye ni ukuri pe, we ni muntore gusa, muntore iriya modoka nze ndayitsindira, mbe ni brand ambassador, tuca ngenda ku mugabo. Sinzi umwaka nzogenda muga nzoca ngenda ku mugabo. We muntore gusa ntsinde, jewe mbe umu brand ambassador, ndondera amahera yo kugura ivyombo, nzogenda ntwaye ngiye kubaka. Muri ku mutima mubi. Yo, wagwan wagwan my people, my name is Badman Rasta all the way from Billman Boy. Nagira ndabashimire kuba mwaratoye indirimbo yacu Aha Nihe ikagera muri finale. Nagira kandi rero nsubire kandi ndabasabe mugende kuri page za Superbat Burundi, musubire kandi mutore indirimbo yacu, muraza kubona urutonde rw'indirimbo zageze muri finale, hama ufyonde kuri Aha Nihe, uzoba umpaye amahirwe indirimbo yacu ibe indirimbo y'umwaka. Wallahu. Hajya n'abahanzi babiri, umwe aririmba gospel, uwundi akaba aririmba indirimbo zimwe benshi bakunze kwitwa ngo ni iz'abasani. Aba baririmbyi ni abaririmbyi bo mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, aho bariko bahatanira ikibanza ca mbere mu ihiganwa ryateguwe n'ishirahamwe Superbat Burundi, iriko itoranya indirimbo imwe y'umwaka hano iwacu i Burundi. Aba baririmbyi babiri bacu bo mu Burundi bakomeje kuvugisha abantu benshi batandukanye, aho buri muririmbyi wese yipfuza agahatanira kuba mu kibanza ca mbere. Ni Alvera Muhimbare, abenshi turamuzi, Kirikou Akili guturuka muri Birimani Boy. Alvera Muhimbare yatoranijwe ku ndirimbo yiswe Ku Rutare. Iyo ndirimbo ikaba imaze kwamamara bikwiye mu kiringo c'amezi 9. Iyo ndirimbo ifise views 699,000, aho uwitwa Kirikou Akili nawe yatoranijwe ku ndirimbo yitwa Aha Nihe. Iyo ndirimbo ikaba imaze amezi 3 ku rubuga rwa YouTube ya Akili Kirikou, nayo ikaba imaze kwamamara kuri views 5,500,000. Aba baririmbyi babiri bo mu Burundi iwacu bakaba bariko bavugisha abantu benshi batandukanye ku rwego rwo hejuru, aho ubona neza ko bavuga ko umwe ari we azotsinda, abandi bati uwundi niwe azotsinda. Ariko kora cyane ibikorwa bizivugira. Reka turabe neza ngo ninde azotahukana agashimwe ka Superbat Burundi. Mbibutsa neza ko amatora atararangira, reka tubandanye gutora, duha amahirwe umwe muri aba baririmbyi kugira ngo azatahukane imodoka nziza yatanzwe na Superbat Burundi.